ibikorwa byo kubaka ca kigo c'akarere cyo kwigishirizamo imyuga urwaruka ruhurikiye mu makoperative yo kugwiza umwimbu. Ico kigo nkuko mubizi kiri muri Ruse commune Shombo muri province ya Karusi. Ibikorwa biriko bigenda neza, bikaba bigeze ku bice 54%. Iyo rero tuvuze tuti mbega ibikorwa vy'Ikarusi bimeze gute, hari abadashobora kwibeza cyangwa ngo batahure ivyo bikorwa ivyari byo. Murazi ko ziba ishure nini cyane rizoba ryakira abana baba ku ishure barenga 1000, kandi bose biga imyuga itandukanye, ngira ngo yo yaba hafi nk'ijana. Nukuvuga yuko hazoba hari aho baba, aho barara, aho bafungurira, aho bigira, aho bagira ibikorwa vy'amaboko n'ibindi n'ibindi. Nukuvuga yuko Ruse ni chantier nini cyane, irimwo amabloke 22, amabloke 22. Hanyuma muri ayo mabloke 8 azoba ari an etage zirageretse, hama amabloke 18 nayo ntazoba ageretse. Murumva ko ari chantier nini. Inyubako zitageretse zose zigeze kuri charpente, zigeze kumanikwa. Hanyuma inyubako nazo ziba zigeretse zigeze kuri coffrage ferrage, amadari yo hejuru. Ikindi gikorwa twakoze gikomeye tukiriko turakora kikibandanya ni ku bikorwa byo kwagura amavuriro yo hagati mu gihugu mu makomine, muri wa mugambi wa nyine cyubahiro mukuru w'igihugu wo gukinga no kuvurikiza covid. Turiko twagura amavuriro ashika 37 mu gihugu makomine atandukanye. Ivyo bikorwa bigeze muri rusangi ku rugero rushimishije rw'ibice 53%. Hirya no hino muzoza muyabona muri ayo makomine aho mugendera. Tuvuze kwagura no kubaka amavuriro naho ni gikorwa atari gito, kuko kuri buri vuriro ryose twubaka amabloke 2. Bisigura ko muri iki gihe dufise amabloke ashika 78 hagati mu gihugu, ariko adugira rimwe kandi yubakwa n'aba engineer bo bushikiranganje, ata societe entreprise nimwe iri kwirakora ico gikorwa.